le Midland hi zinan chuahnak state le khua ti si. Cun kan Lai Khrihfa zong hi khua ah hin bu Lai Khrihfa bu nga nan um. A minung cun thongkhat renglo an um. Le tu hi zinan chuahnak lei hi kan van zoh thluahmah lai i a pawngte hin museum a um i cu zong cu an van ka zoh lai. Cu khawh cun van in a tlami van in a tlami Kawl nih cun okapian an timi sin men lai. Cu zong cu Midland ah hin khuaruahhar ngai a nganpi pakhat a um i cucu zohpi an ka tim lio si. Mah khikhi an khonnak sehpi va si rua hih. Le cucu tuchun hi hi bantuk zinan oh zinan cawhnak lawng te kha si. Mah hika i alan ai thlaimi zukpi hi an museum si. A chungah kan va lut lai i zeimawzat nuam kan va zoh lai. Mah cucu hi tlangval pahnih nih hin ai ka pu thaizing cu kanmah nih kan in thlah lai an ka ti i anmah motor bak tein thlah an ka tim hoi. Pathian na ṭha tuk. Hallelujah. Amen. Aw si 11 hong si dah. Minung pathum ca 11 hau. Oh, mah ti cu maw si? Minung khat a 11 si lo ti. Si hlah. Cawng dah kuah cawng dah. Christmas lio te si le mu. Christmas Christmas tree. Mah hihi kan rak zoh ṭhanmi cu si i Kawl nih ohkapian an ti. Van i vawlei a ummi a zuang i cucu kanmah vawlei ah a hung tla mi hi si. Le hiti tong ah hin thir zoh ah hin cun lung nakin thir a lo deuh. Thir nih le sorry. Thir taktak le a si fawn lo. An ṭialmi cu mah hihi si. Ka zong a ningpi se ma hei maw? Hite he hite a choi mi hite hi si hi tia te khi si khi. A cung khi hi a nak mi te tia te khi si. Ma hei vawlei i tla mi kha si. Hika zawn a kuarmi hi atu i Kawl holh ṭheo cu hlan hau kaw auhka pian a tla an tinak zawn te cu a si. Maw hika zawn hi a hung tlak hmasa biknak le a pawngkam hi leivawr zeimawzat a van chuahpimi si ko rua hi. Hihi Midland, Odessa ah auhkap nih a tlaknak a si an ti. Cozah nih ṭha tein preserve an tuah ve i hika khua hung phanmi paoh nih va lennak le va zohnak ah an hman le hika tu hi cu zoh man um lo free zoh khawh a si. Fale nau le nan rak kalpi caah kan hung phak khawh ve nak si. Pathian a ṭha. Nikhua vialte a durdawm pah le khua sik ngai. Khikhi cameraman pazam pazam nih hmaan a kan thlak le record a kan tuah lengmang ko hi. Rul hna tam pah te ka pu. Ka hrawng ah hin rul a tam i i ralring deuh ulaw tiah ca zong an ṭial. An inn hmai i ram hramh a chia duh lo pawl nih these an chiah i hitihin Hai la hai la hai la. Hai la hai la. Kal la ma. Na ra ve la ma. Ya pu pu. Nai cang he. Mah hi ai mermi pipi hi electric thazaang an laknak a si an ti. An ti. Siapu an zum pah lo hi. Mah hi a thla hi motor pakhat tia. Tia si lai cang he. Motor pakhat tia si a hlat deuh caah hme den kan hmuh mi a si ti. A tha khi zoh hmanh u. Vawlei tang i chia bak a thla khi ka pu. An ngan tuk mi khi. An ngan tuk ko cu vawlei tang cun. Si tuk. Driver ka si ko he driver. Ka pu bia hna chim law. Atu fale pawl nih Midland in Dallas ah an ka thlah lio si. Ti lam zum i east ta ti khan zu ti lo ti. Ta ti si. A si ko. Si ko ma. Ta ti si. Ngan kul leng peng kal chu tu nai cho. Among tu hi Robert si. Ok cho a cho ka pi roi te. Ka tuk cho to ma chim te ma. Remind man ka pe te. Aloi. Welcome to Dallas. Dallas khua kan phan e ka zon he US Texas State e Miu capital city se Miu Miu do Miu do Miu do se Dallas tian ka hin Laimi zeimaw zat cho an um ve ko he tu he ka pu thla kan kal ko he Dallas ah. Sim tuk ka tlangval Robert. Ko he. Chim le rel thiam ngaingai mi. Dallas khuaping kan phak pi cang Pathian tha tluang ten kan phan. Hallelujah. Eh, ka pu ha ka pu man ka pu. Mah hi American ram i timi an hmanmi caan phio phun an khuh ning theih duh ah hawikom inn an sak lio te ah ka vaitang le ka van thlakmi si cunglei he an caan phio cu si. A tang bik ah hin plywood nga ṭhat ta an phah dih le cu cungah cun plastic bantuk phun deuh an van phah le cu hnu ah cun atu a leng i a dap tete hi an phah. Mah hihi kum 20 kum 30 tiang ah khan an ti. Caan phio dang an hmang leng lo American ram cu. Hi deuh lawng te hi si. Caan phio hmangmi hi cun tlawmte. Oh. A DP cu si i hi hi a leng lei cu si ve tikah mai he a tu pi um he. Oh. Hi kai ka pang um tikah mai kai ka pang um ve. Sinan hi tlep hi tlep khat si. Kan phah tikah thi phah tikah hin hi ka di he he ai siang cang ko ro mu ko lo mu he. Oh, oh. Ai siang ko ro cu mah kha. Ma di ai tlep tikah khan mah kha di kha tihin hi a nak mi mi si a nak mi kha a nak mi ah khan ai kep ṭhan. Hi he. Oh, kha. Nak mi khan ai kep ṭhan. Hi a nak mi he hi ka nak mi tu kha ai tlai. Oh. Ai tlai khi ni hnu ah cun ni ni lih tikah a seh. Tikah mah hi ai kaam kho ti lo. Anak le nak paoh khai tlai peng. Si anak le nak mi paoh hi ai tlai peng. Oh khate kha thei har mi se. Hi hi kan van chih tikah ni ni lit tikah khan mai hi ai kam ti lo. Si. Ka tia cha deuh ai tel ti nak. Ka tia ka tam deuh ai tel. Oh. Ya a tawi ten hi ai seng vial ani van lit ai seng vial ko lo. Si khate. Kha hi thil um te tikah Oh. kal ni mah hi cung ṭhiamṭhiam ah khan hi a nak mi hi a denh ṭhiamṭhiam. A nak mi le nak mi a denh. Ai denh ṭhiamṭhiam. Kha tihin ci ṭhiamṭhiam si. Ṭhat khat ṭhat ti ṭhat thum ka si ko cak. Ah. Ai denh thluahmah. Kha kha si le thlichia zong nih a phok kho zom lo ti ko. Hi a cungah hin tahan thir khen khen khat, khen hnih, khen thum, khen li hi khen. Oh. Ve kha step stapler pin cu ma si la thir khen taktak. Thir khen taktak ke ama cam phiu khen nak thir khen kan ti ko la. Oh ve ta kha tek hi hi anak mi hi van van cong rih van ti hmasa rih khi. Anak mi ni ti rih lo khi. Oh. Eh ka ka tak. A pan se ko. Okay. Ka ka po ko lai. Si thiam ko lai. Si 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 ah. Si si si. Oh kha kha si man. Plywood nga that ta cungah khi nak te khan van chiah. Cu hnu ah cun a dang nih khan van zulh. Le kha anak te kha stapler pin in nan ceh. Nan kah. Cu pinah atu veimi pawl nih a van zulh. A nak mi paoh ai thuat i a nak lo deuh paoh hi a leng ah an si. Zeizat khan nan ti cu? Kum 20, kum 20, 20 langah 20 kum nga kum khan. Le a thil hi vei lungterhet le katṭia man chuan hnga? Si, lungterhet le katṭia chuan mi si. Si ngai. Van fian deuh ding a si. Ah, ta. Hi ka nak mi hi le hi a chunglei nak mi tu he amah te nai seng. Hi ti caan saupi um tikah mu. Ah, ni ni linh tikah khin amah te seng chin lengmang. A thling chuak tikah ai seng. Ai seng mi si. Si hin. Phawh tik zongah amah hi hi pathum pi hmun khat pi zongah thil ai phok kho. Ni cu. Khek duh tikah mu. Si. Khuaruahhar si ve. Malaysia khan te um maw? Um lo, ka hmu bal lo. Malaysia cun tlakrawh tuahmi si ko lo ma zei a rit tak nih khi cu. Eh, tlakrawh phun si khi. O ka theihthiam khi cu. Tile an timi kha. Mizoram i tile an timi kha. Airport chungah tidil pakhat ai dawhmi te a um. Moline Airport an ti le an airport hi a hmete. November thla ni 23 2015 Moline Airport in Texas Airport ah tum ding ka si. Vanlawng man hi 502 si. Le ka luggage a rit nawn le luggage man ah 25 ka liam. Hihi ka tlun inn an si. Vur cu tla ciammam kaw ka kal lai zan khat ah hmuh ta ka duh ngaimi ka van hmuh ta manh le Pathian a ṭha. Hitin an motor ka cung i vur a tlami ka he la tiah an thenh chom. Okay. Okay, okay. Hihi ka tlun inn i an fapa Silas a si. Zeitik hmanh ah TV ah Pathian kong dah ti lo cu zeidang kong cartoon ti bantuk a zoh bal lo. Khuaruahhar ngai si. Hi pa te hi chim lengmang a hau ka kalnak kip ah. Come back. Very good. Okay, I will check. Okay. Biak biak. Biak biak. Atu te hi. Kha an van i lawm chin lengmang ko kha. Ani hin su tlawm te an zulh khawh ni zan kha. Mino in si le. Ni zan ni khan zul kho lo. Si. A thuk ve cu hi bantuk Ah, kong hi cu. a fawi lo. Cu thuk tuk mi si cu. A fawi lo. Kum tam tuk kan leh lai i kanmah zong kan fian mi si le mu. Ram hi vulei bak an ma si ko la. Vulei me te. Ah. Satan um lai lo le a nuam tuk la cu lawng lawng dan nak. Ram dih cun second coming hi si la te. Second coming cu second coming di kum thong ram si la me cu. Second coming di in kum thong ram. Ah. Ah. Second coming ah cun zumtu paohpaoh kha cawi ding, hlor ding, lak dih ding an si cang la lo ma? Lorkhawm a lak. Lorkhawm ah a lak. Lorkhawm dih in vei kum si harsatnak hi te ko. Cu dih ahcun second coming taktak cu si la le kha second coming taktak ah khan cun kan kan hong ṭum ṭi lai kum thong ram ah. Kum thong ram ah khan vancung bak in kan hong ṭum ṭi lai. Si. Pan ka hei na saṭalh tuk hi. Hi pung ci che ding si lo hi. Hi. Cupi lawng khan. Oh ve ma. A ṭha bak si. Zan ah hi ka hi a do tuk te la ti hi yong sung in an kah le. Yong sung in. Ko se ti rong rang. Oh ta oh ta. America le hi North Side an ti le mu Chicago North Side an ti tikah hin Mirang pawl umnak si. Dawng thawng in khi khattelei kap kha South Side si le minak lawng te minak America lai nawn tam cang. Hihi a luai le ngun tete biakinn The South Church ti si ko hi. Mah hihi a luai si. Hello, Pastor. How are you? I'm good. How are you? Good, thank you. Happy anniversary. Happy anniversary. 15th anniversary. Can Yes, I take can I take a video camera? Hello. Good to Hello, see hello. you. Nice to see you. I'm from Burma. I'm from America. America. I'm happy Yeah. to be joining you tonight. Yeah, you are senior pastor of this church. Yeah, the only pastor of this Oh, church. wow. Nice to meet you, sir. What's your name? Clifford, Pastor Clifford. Cliff. My name is Rick. Rick. But tonight I am very grateful that you have invited me, and I have two friends from the South Church with us tonight, Joan Smith and Virginia Moore, and we are looking very forward to breaking bread with you downstairs after the worship service. I met the gentleman with the camera here, the video camera, as I was coming in, and he asked if he could, shoot me, and I said, well, sure. And he introduced himself and said he's from Burma, and I introduced him myself and said, I'm from the United States. Or I might have said America, I'm not sure. But it is a great joy that in this building, we come together from separate cultures and even from separate countries. I'm sure you know American history, part of it as well as I do, but this country was absolutely founded by people who came here from other countries. And I promise you the Reverend and I will work on getting a joint worship service together here again in the near future. God bless, and thank you very much. Sirek ai aa lawm. Mah kha aa lawmmi nih khan a lungthin damter tuk ve la cu. Pate kha pupu cu a kut tlai ne. Damdam ti aa buah ti. Damdam. Awa. Oh awa. Oi a fim tuk ah. A fim tuk a fim tuk. A lawm tuk ve si. A tha tha ngai he. Na pu na van lawmh saih tuk ah. A theih cu. Nau cu zeitin ne tunai cu a min kha. Christy. Christy te. Pa bik ah kan ruahmi Van Lian pa nih caan ṭha a ka pek i ka va leng kho i kai lawm ngai. Le an biakinn planning an suaimi le a hmanthlak hna ka va hmuh ve le cucu keimah nih ka hal hram ruangah atu a van kan chim lai. Mah hi a dihlak in inn thum a si. Hihi sanctuary kan i pumhnak inn cu si lai. Hihi Sunday school si lai. Mah hi phen ah hin hall pi um lai ma cucu gym kan ti. Gym cu kan mino pawl an i leknak. Cun rawl ei kan duh tikah kan einak. Rawl ei hi minung thongkhat le zahnih cu kan ei kho lai. Cun mah hi kan i pumhnak sanctuary zong hi thongkhat le zahnih ṭha tein kan i pum kho lai. Kan ngakchia Sunday school ngakchia hi minung zanga an um i khaan hlei nga hlei ruk kan nei. Mah cu lo cu a zat hna lo. Cucaah kan sanctuary kan i pumhnak biakinn he kan gym he kan Sunday school building he hin 44,000 square feet si lai. A ngan. Sinain hiti zong ahcun aa dawh ṭung lo an ti lai. Sinain just you simple building si ko seh, saupi rau ko lai. Hihi tlakrawh si lai, hihi thir si lai, canphio si lai i mah nih hin kum 50, kum 100 cu a zat ko lai kan ti. Mah cu leng ahcun kan duhmi cu zeidang vialte nakin a chunglei kan serem kha aa pummi hi kan pulpit man kha pi 60 pat le si lai ngan ti lai. Atu kan san atu kan chat khuai ah khi minung 100 hna an si. Cu tikah cun an kai tikah mah cu a ngan lo cun i tlum lo. Cucaah cun kan khua kha 60 hrawng an kai tu hi kan Sunday school zanga kan nei minung hi thongkhat le zahnih cu kan i tlum lai i atu ah hin minung hi kan dihlak 2300 hrawnghrang kan si si kaw aa pummi hnarcheu uak fak kan i pum aa pum lomi an um pah zali zanga zong an i pum lai lo an i pumh lonak hi a rak zuam lo cu an um lai dam lo zong si cun America ram cu theih bantuk in Sunday hna rian an ṭuan tam hna cu. Mah te hna kha si kan i thei cawk lo. Cunan kan i theih cawk ding a herh ti kan ti peng caah pei keimah hrim nih rawl kan Khrihfabu rawl kan ei ṭi ṭha dah khaw. Rawl kan ei ṭi lo ahcun kan i thei tuk lo ti si sullam cu. Cucaah rawl kan ei ṭi hrimhrim lai ka ti. Christmas hna ahcun vei keimah hrimhrim nih ka push hna. Kan ei hrimhrim a hau. Rawl ei hi u le nau hmanh an i huat i rawl an ei ṭi lo ahcun an i rem lo tinak a lang. Rawl ei ṭi khi biapi. Kan ei ṭi a hau kan ti. Kan hnulei hna cu kan hnulei Christmas kha thongkhat le zariat kan ei ṭi. An chuan zeitin an chuan ti cu sang sang hra kan i ṭhen tu hi kan Khrihfabu hi sang hra kan ṭhen inn sang khat kha inn 50 ti bantuk cio si. Cu tikah cun sawm ah 60 cio si mah khakha nan nih sang vok sa cuai cuai 300 chuang u. Nan duh paoh nan thiam khawh chung chuang u. Nan nih sang caw cuai 300, nan nih meheh sa cuai 200, nan nih arsa cuai 400, tihang, meh, catani, cun buh, A phunphun ciasan, noodle, chen items hrawng kan i thiah. An chuan ciammam i ve Christmas hla in zan ah khan an prepare dih i bel chung an chiah dih an sang cio khan. Cun Christmas ni zingka vang hlan an tho an chuan i a lumpin biakinn an rak ken i kan i pum i kan ei colh ko cu. Kan i nuam ngai. Mah kha kum fatin si. Keimah hika ka phanh hnu kum riat hrawng si cang si kaw kan tlok bal lo. Kan ei hau. Oh. Rawl pei ka ti tawnmi cu the theology of food. Theology of food um a hau ka ti tawn hna cu kan ei ti hau. Zeicahtiah kan i theih lo tikah khin nan rawl nan ei tikah cabuai nan ṭhut tikah a thei ciami lawng ṭhu hlah u. Na theih rih lomi sin ah khan va khan va ṭhu va ruah awk bia ruah awk nan si zei kan ti nan piah tana zong sui nu la tiah kan theih lomi sin ah khan ṭhut kan i zuam. Kha ti duhsah tete an theih kan i theih hau kan ti. Le mah hi hi vailamtah hi mah hi vailamtah hi Vailamtah pathum hi Laimi nih kan hmuh bal lo an ti. Vailamtah pathum kan hmuh bal lo ma hi ziang pathum na tuah he kan ti kei cu pathum ka duh dah ka dawh lo ma ka ti. Vei Vei zong cu si cu Trinity tamo zong si. Oh, cu pei si cu. Tita le dumak zong te kan tel si ko. Kei cu ka vei. Khoi ka te ka hmuh bal. Om om. Vailam pathum um ko. Hika zong hmuh pah ko. Zeicahtiah a timi hna cu hi pakhat le pakhat lan pakhat lawng pi cu hei zeitindik a lawng tuk bantuk a lo. Siarem lo te. Siarem lo. Von ṭamh pah zong a hau ka ti ma nih hin aa dawhter ka ti cu. Upa pawl nih hin tu pakhat lawng sa ko ti lengmang lio se kan dawh te lai. Atu an sak lio an sak lio i hi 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 vial hi cu hi vei vei thau vei he gym he pi za hnih kha tu structure an duh cang. Structure an duh lai hmai zarh lei cun vei hi vei hi sanctuary hi structure an duh. Zeitik dah lim na timh? Anmah tinak ahcun October ah kan lim lai ti. Tukum? Tukum. Ah. Cuti se tukum chung phunpuai nan tuah kho men? Kan tuah kho lai ti kan ruah. Christmas song hla lai. Oh, Christmas kan lut te men lai te kan ruah. Christmas phan si tu hi. Sitak sitak sitak. Asia vei budget estimation te si dan na sual. Budget hi kan ruahnak ahcun vei cu kan budget hi 1.2 million hrawng si kan thawh lawng hi. Le kan kai lengmang ko. Si ko kan kan tinak ahcun a puai luh tikah cun kha special in thawh cio tuah u kan ti te lai ti. Si si. Cun ṭhutdan hna hi ṭhutdan thongkhat zahnih kan hau. Mah cu hna cu atu in kan raise rih lai lo. Atu ah ṭhutdan hi tlamtling nan nei rih lo. Kan nei rih lo. Kan kan ṭhutdan cawk cu ti ahcun nanmah ṭhutdan cio i cawk ko kan ti hna lai kan ti. A ti kho nih pahnih caw, dang na ti kho lo pakhat cio caw. Nan ṭhutnak pei si cio kan ti lai, chuak ko lai kan ti. Pakhat kha dollar 40 hrawng si ko cu. Van tim taktak cun ti khawh dih ko lai. Si si si. Ruahnak ṭha ngai si. Oh. Kha kan inn zong nan ṭhu khuazei paoh nan ṭhu nanmah te cawk u kan ti hna lai. A zat lo si le kan fan in kan chap. Si si si. Nizan ah khan loan kan sign i loan kan cawi dingmi kan kan thut i 3.5 million kan cawi lai kan ti. A dihlak a dihmi cu 5.5 million maw 6 million ma dih lai. Nan kanmah nih tu hi million pahnih leng kan neih cang. Kan thawh kum li nga pi kan raise cang cu. Sikaw 3.5 cu a dih dih lai kan ti kan cawi. Cu Hakha natural disaster zong ah pei Oh, oh. A million in Oh, oh. an chuah ti cu. Mah kha. Thlaici nan tuh le. Thlaici kan tuh. Oh. A keuhter lai si. Mah kha lio te kha kan thinlung a kan ṭhih cio. Halkha khan mu kei hna cu kum li nga pi siang ka kai ka u le zong an um. Khati a ṭhih hna tikah khan kan Khrihfabu cu a tampi kan pek lai an ti. Ka one lakh million ve ve dollar kan pek lai ti ah kan pek lai an ti. Mah cun cu an thawh rih thong 40 hrawng an thawh rih. Pakhat leng khan. One lakh tiang kha cu kan theih cio. Si tak si tak. An thawh kan Khrihfabu an thinlung a vei a sawh ngai te. Si tuk si tuk. Mah nih hin zeihmah ti kho lo ca zong kan hei kuat hna mah hi nih hin vei nan piahtana phi chin lai lo nain a ICBC in an kan bawmh ti te tal thinlung hnemtu si cu za lai si. Tam tuk si a. Vei le bang cu phaisa then that le bang ahcun tam tuk pe cu. Ting ting thong khat leng si ting thong khat zat ni hrawng si. Oh, zat ni hrawng phan la. Kan i lawm Pathian caah kan ti. Si si. Bawipa. Bawipa nih nangmah zong ngandamnak kan pek le hi. Atu ti bantuk cun hi Zeidek vitamin na eimi um ko lai e. Na vun pei nang cu kha kor lo in. Vei vitamin cu ka ei peng. Zeidek si lai ka zum. Cu ka ei peng. Centrum ma tha deuh zeidah tha deuh? Centrum ke ei pa ve tho ko. Okay. Cun vei Centrum ke pa tawn ke pa tuah pa. Cun Laimi cu kan phung hei si cu. Kum zeidah na phak tu hi? 80 le kum khat deng ka si tu hi. 80 over hi tluk in na dam rih cu. Bawipa ṭha tuk ee. January si ka mu. April, January, February, March ni hlei kua ka chuah ni si. Eh. 80 kum khat si deng mang. Kan tling ne. Si tak e. Ah. 80 le kum khat hi tluk in na ṭhawn ni cu. Kum za na nu hrim lai. Zum ko. Pathian phung ka chim kho rih ka lawm. Pi. Okha. Vei mi hmuh awk ahcun ka hei tuah lai lo dah fawng. Kai lawmh tukmi cu nang cu phung na chim khawh lio in na hrin thar ai. Le crude oil ti bantuk canak na chimmi kha ka sin a phan. Kai lawm tuk i ka ruahmi cu elo Maureen nu le Steven nu cu unau an si caah hmunkhat te ah inn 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 pa in kum sarih rian um ti kan si cu mu. Ubik kha A nun lio ah si nangmah bantuk hin rak hrin thar ta selaw zeitluk in dah Laitlang, Thantlang peng, Halkha peng zeitluk in dah a remhsiam hnga ka ti. Sinain ka ti tawnmi cu ubik hi aw a piangthar rih lo nain zoh te u. A far le pathum piangthar tukmi an um. A tunu pakhat nu ṭha um. Pianthar nu ahcun unau ca thla kan cam peng. I a thih lai rirot ta an zoh te hmanh a piangthar te lai ka ti tawn. A hmaan cu. America nih cancer hong tluk lio ah khan Morin nu ca an kuat. Le Morin nu nih a ka chim chin. Morin nu atu ahcun vanram ah um i keimah ca zong hmun um ve ti kai fiang a vun ti. Ti lai ri ta ka ti duh nangmah bantuk hin phung a chim khawh lio ah khan rak hrin thar selaw zeitluk in dah hrin tharnak ram kan ram kan peng kan ram Laitlang a kau hnga a karh hnga ti hi ka ruat le ai kam si hmanh ah amah tu cu we'll see him in heaven kai lawm ngai i nang cu biatak tein sannak na van taih ai na van chanh i na van chim cu amah chan kai lawm tuk le mah cu kong ko ahcun si appreciate tuah kan duh le ṭang chin lengmang ṭang chin lengmang ei cia tiah kan thei ko cu ta kan rak kei zong cu kum 30 tiang cu hi hi ramrem i Lairam ah si music band a ṭhawng hmasa bik drum set he ve he cun ka si i kha tiang ah kum 30 tiang ka nunnak cu zeihmanh lo ah kal cu ka hong rin ṭhan hnu le kha hlan ka ai dang bak cu mu cu caan hrin ṭhan lo cun there is no heaven ka ti ko le fiang tein mu Bible um ca mu Ca cun kai lawm tuk le kha te kha na sinah si lunglawmhnak van chim ka duh i ṭang chin lengmang. Ṭang chin lengmang. Kan movement tu cu ai khah phung si lo. Baptist movement ai dang ko la, Pentecostal movement ai bang ai dang ko la, Episcopal ai dang ko la. Movement ruangah khan salvation si lo le na chim tawn mi tete zong hi ke ka rak thok khan lai. Na thiam ngai ka ti mi cu ar titit le changchat titit na ta chen mi kha na thiam ngai ka ti le ke nih ka pom kho. A chem nih cun an ti. Si lo, a hman mi si. Thu na bia ka van pe rih lai. Hallelujah chim lo pah hna pianthar lo kan rel a si ahcun Billy Graham nih Hallelujah ti bal lo. Ti bal lo. Amah tluk thlarau tlar tlai mi ahodah um ka ti tawn. Le kha cun ning nek si ko. Si si si. Practice le tis lo si ko. Oh, praise the Lord ti bal lem lo. Sinain oh, praise the Lord tu cu ka thei lo. Hallelujah cu a chim ka thei bal lo. Ca tiah a sermon ka ngai tam pah cu mu. I kha ti ti ka ti ti kha si kal den khua kan ruah hau i hiti biatak tein rinṭhannak na van canmi le na van chimmi hi a ṭhin in ṭhin hlah ti kha von in forh ka duh. Cun keimah ah ve ah doubt ka neimi te kan hal sawh man la. I Savan ram uk cu kan kan Lairam ah kan upat ngaimi si. I a innchung cu na innchung he rualchan an si. Zei ruang ah dah na biakinn a luh bal lo, crusade tuah bal lo? Ti kha theih ka duh ngai. Cu keimah ruahnak sawsawh si. Kan nih hi kan nih kan i cawh ngai. Kan Khrihfabu hi Mindat zong an um, Matu zong an um, Zotung zong an um, Zophei zong an um, Hakha, Zokhua, Yangon, Falam, Tidim, Sizin, Kawl, Mirang kan i cawh dih. Atu phung kan chim tikah Hakha holh in kan chim, Kawl holh le Mirang holh in an leh. Simultaneously kan lehter hna. Zeicahtiah Mirang an um cu an hna kan bunh hna. Kan chimmi khi instant instantly Mirang holh an theih dih. Cu tuk cun maw? Cu tuk cun na thil a um cang tu hi. Oh, ma cu si cu. Men ṭung lo. Oh, ma cu caah cun cun vei biaknak lei in Baptist kan um, Catholic a um ciami zong an um cu. Cun CJC an um, AG an um, Press an um, phun phun kan i cawh dih. Si si si. Kan i cawh dih tikah cun hiti hin kal seh ti biatak te hiti hin a kan lam si awk a si timi pakhat kan ṭanh lo ahcun kan dirpi lo ahcun kan buai lai ti kan phang. Cucaah cun kan nih i kan Khrihfabu ca hin zeidah a si ti ahcun kan men kan zoh hna hi pa hi hi nu hi kan Khrihfabu ca san a tlai lai a kan bawmtu si kan sawm na i zarhkhat training kan pekter hna. Camping zong ah mino kan kalter hna. Sunday school zong kan thlah hna. Kanmah nih mah hi cu kan ca a ṭha lai timi kan sawm hna. Oh, nan sawm ko hna? Kan sawm hna. Zarhkhat khat nan kan umpi. Training an kan pek. Kan mino tam tak te an train hna. Kanmah zong nih kan kan bawmh pah hna mu. Sihmanhsehlaw tlawmpal tete zei kan ti lai dah kan Bible pom ning le kan i cawnpiak ning tlawmpal te aa dan deuh cu kan hrial deuh hna. Zeicahtiah an sual kan ti lo. Sihmanhsehlaw tam tuk kan i cawh tikah cun kanmah i hruai ning tein i hruai ko siu. Vei pakhat kan chim lai. Adelaide ah Australia kan kal i kan som Adelaide ah Khrihfabu hlei pa 12 an um. An buai ngai, an lung aa khat lo tuk. Ka vung cawnpiak hna i hin hin thum. Ziah mai ti nan nan anmah upa le pa zong cu an i soi cu. Ziah mai ti nan um ka ti hna i evangelist nih an kan hrawk ko an ti. Zeicah ka ti. Tam tuk tam tuk kan sawm hna an ti. Kum khat ah hin evangelist 19 hna an phan ti. Mah cu tikah cun an i cawnpiak ning le aa dan cio tikah an upa Khrihfa upa kha tuan. Ngaih in bia lai. Malaysia kan um lio ah evangelist nih a kan hrawk piak ve. Khat nawn. Poi taktak. Sial hlah sial a pe. Okay. Tial hlah u. Tial hlah ti hna nu. Tial hlah u. Ale ale. A kan ti le. Kan i chat ti hruai ning hen khan cun. A ve Cucaah cun kanmah upa pawl nih kan timi cu kan ca ṭha lai kan timi kan hmuhmi hna cu Kawlram zong kan hauh hna. Cuti si ahcun nan na biakinn na dih tikah dih tikah ka hung chim ve te lai. Okay, hung chim te lai. Mah kha kha kan kal ning si. Atu tiang ahcun tu kum riat ka tiang cang si kho. Mah kha ti aho paoh sawm lo kan kal ning nih khan hitin ah kan chim te kan ruah. Atu tiang an nan sawm lo ti phunzai e. Um um lo. An um lo. Um lo. Kan sawm hna lo. An an ra kha a zuam bik va kal lo va ngai kan ti hna kan kham hna lo. Ngaih ko. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan Khrihfabu ca ti kan sawmmi cu kan thimmi kan thimnak kan sawm hna. Kan kal ning mah cucu si kan nih cu. Se pakhat na chimmi lakah khan khat evangelist an ra lai i evangelist nih Khrihfa ṭhangphawknak lei cun vun tuah ko lai nain maka chung khan buainak tlawmpal chuak lai mah kha pastor nih kan remh hau timi kha mah kha evangelist le pastor hi i pehtlaih peng cu si i evangelist an rat hnu hnu cun Khrihfabu chung hin buainak zeimaw cu a chuak peng cu. Mah kha kha remh ding ah khan pastor i ralrin peng hau. Voi tampi cu evangelist pastor kan soi ta hoi cu. Si. Cu tikah cun kan rianṭuanmi kha pei Khrihfabu caah ṭha lo in evangelist a duh lo ve a ṭaih khan ti ra Khi bantuk hin chuak fawi a chuah fawi te cu. Si cucaah cun evangelist cu ka ti tawnmi cu evangelist an cu ṭha Khrihfabu ṭhangphawk tuah sihmanhsehlaw in the long run kan ruah ding haumi cu a si tiah cun evangelist message an kan pekmi cu ciancak ei bantuk si. Hoite. Sihmanhsehlaw kan innchungkhar ah cianciar hi kan nun ṭung lo. Rawl ngai pei duhsah ten kan kal cu ma cu ni pei kan cawm cu. Cianciar zat khat ei lo cu leng cu nan ti kho ti lai lo. Ka ti peng hna. Mang kha kha cucaah cun cianciar cu rawl si ve ko. A sual lo. Sihmanhsehlaw cianciar lawng Khrih minung kan i cawm kho lo. Cun pastor nih Khrihfabu kan hruai hna Bible ca kan cawnpiak lengmang ni fatin kan kan kal. Cun khat chungah zarhkhat chungah Bible study kan nei, thlacamnak kan nei, mino kan cawnpiak hna, nu kan cawnpiak hna, Sunday school kan cawnpiak hna. Phunphun kan kal le mah khakha kei cu Khrihfabu ṭhawntertu si deuh. Evangelist cu rawl an nei ve ko ṭhangphawk tu ah. Sihmanhsehlaw mah kha ṭhangphawk ah khan ralrin hau ngaimi cu pastor hna an soi si ahcun kei cu ka khan lo. Kanmah zong nih Malaysia kan u le kan ton ve. Poi ngai mi. Si si ta. Hi ca a chun a zan a ṭuantu cu pastor pei an si cu. Duhpa dang kan tong tai le. Kan dir le thei ṭung lo le kan kal tak le kan buai nasa. Buai buai. Le na timi cu man ko. Kei cu tu lio ka kalpi cemmi cu vei theology lei in Laimi kan sang tuk le kan hram a bum ka ti. Cucan we must be back to the Bible. One. And one must be born again. Mah khakha. Number one biatak deuh te ka kalpi mi si. Le vei ah na ka thokhan lem lo men ding pakhat ka kalpi mi cu imminent return of Christ ka pom. Mah cu te Mah cu cu nangmah lawng na si lai lo, tampi ko lai. Ka kalpi. Tampi ko lai. Le khakha cu vei na ka thokhan ahcun si hmunkhat te then phungchim ti kho kan si ko. Hei mu imminent return of Jesus Christ timi kha history a um zungzal ko. Si ko. A um zungzal ko. A voi a voi tam tuk le. A pawl hmanh zong nih cun men si. Biakam thar a voi 50 bak a chim cu. Si si si. Cucaah cun um peng ko bantuk kha a phung si ko. Si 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 si. Imminent return atu Moses thawk cung hna cu. Ani tu khi cu ani thla a suai bak an ti le cucaah cun ni thla suai tu si ka ngam lo kei cu. Sinain tiang tiang a um cu. A ra deng ko kan vawlei umtu ning zoh tikah hin General in a ra deng ko timi Bible cha chung um ko cu. A rau lai lo ti zong um ko cu. Kanmah lei ah khin Falam ah Reverend Nung Kam kha a tu kum hi cu luat ti lai lo ti khi ti peng i amah tu cu a kal cang. Cun a chimmi kha Reverend Dr. Lal Than Lian i chimmi kha si ve ṭhiamṭhiam. Anih zong nih a tukum hi cu luat lai lo timi kha a chim peng nain sinain a luat peng ti. Luat peng. I amah zong kal cang. Si kha kha si. Chim chim kha a ṭhatnak tampi um ve ko. A chim ding si. Kan i ralring. A hau ti kha ṭha ve ko. Cun a ruam reng ah kan minung ani thla tuk cu tuk ding si lo. Kan pumpak hrim lo thaizing kan thi la ma kan nung la ti ama khai chat um lo tikah Ruat u law, singhol hna nih kan inn ah dawp duk ko le. Thi khawh si cu mu. Chim chim khawh si lo. Ka ti le khate kha ka uan ngaimi si ve.